Ndasubiye kubaramutsa mwe banywanyi mukurikira imboneshakure yacu ari no yanyu Shiramatsiko TV. Ni imboneshakure imwe rudende idushikiriza inkuru n'ibiganiro utaronka ahandi. Uyu ni umwanya w'amakuru agezweko ari kuvugwa ngaha mu gihugu c'u Burundi, aho ino mboneshakure yacu ari no yanyu Shiramatsiko TV ibategurira amakuru ahambaye cane aba ari kuvugwa mu bisata bitandukanye, aho twibanda cane cane ku makuru ahambaye cyane aba ari kuvugwa mu gateka kazina muntu, aba ari kuvugwa mu butungane, aba ari kuvugwa mu cibano, aba ari kuvugwa ku mbuga ngurukana bumenyi, aba ari kuvugwa muri politike ndetse n'andi yose mutamenye. Mwaranyegejwe turatohoza amaze tukabashikiriza ido nido. Tubazaniye amakuru ahambaye cyane arabana n'uwahoze ari umushikiranganji wa mbere w'igihugu c'u Burundi, Generali Arengiyome Bunyoni, aho amakuru adushikira kuri we adahumuriza, akaba ari amakuru avuga ko Perezida Evariste Ndayishimiye yaba yamaze gushiraho umurwi wo kumugandagura, ndetse akaba anavuga ko agomba gukora igishoboka cyose kugira ngo ahitane uwahoze ari umushikiranganji wa mbere w'igihugu c'u Burundi, General Arengiyome Bunyoni. Imvo igiye gutuma Perezida Evariste Ndayishimiye ahitana General Arengiyome Bunyoni nta yindi nuko mu minsi iheze muziko bamusatse bakamusangana amatelefoni. Ayo matelefoni yaratanze amakuru menshi cyane yerekeye General Arengiyome Bunyoni, kandi bikaba byarabonetse neza ko Bunyoni ariko arakorana n'abategetsi bahambaye cyane ngaha mu gihugu c'u Burundi bashaka gutembagaza ku butegetsi Perezida Evariste Ndayishimiye. Muri abo bategetsi bo ku rwego rwo hejuru ariko barakorana byihuse na Bunyoni ni umushikiranganji wa mbere Gervais Ndirakobuca batazira ndakugarika, ndetse akazamo na Prime Niyongabo urongoye ingabo z'u Burundi. Ibi bintu bikaba byarateye ubwoba ku buryo bukomeye Perezida Evariste Ndayishimiye, agahita ategura umurwi ukomeye cyane w'abamushigikiye, bakaba bari gupanga kumugandagura bakoresheje isumu, ariko amakuru adushikira akavuga ko byanze bikunze ico bariko baramuziza atacindi ari uko Perezida Evariste Ndayishimiye yabonye neza ko adashobora gupfunga Bunyoni imyaka 5, abona ko adashobora kumupfunga igihe kirekire, kandi abona ko igihe Bunyoni yaba asohotse ibohero ibara ryaba riguye, kandi abona ko General Bunyoni ariko arakorana n'ibihugu bibanyi mu kugira ngo bategure umugambi wo gutembagaza ku butegetsi Perezida Evariste Ndayishimiye, mu gihe byari bizwi neza ko General Arengiyome Bunyoni adakorana ibihugu bibanyi nk'igihugu c'u Rwanda ndetse n'ibihugu bitandukanye. Ariko amakuru adushikira akaba avuga ko General Arengiyome Bunyoni yaba ari gukorana mu ibanga rikomeye cyane n'ibihugu bibanyi biriko birashaka kumufasha kwikuraho Perezida Evariste Ndayishimiye bivanye n'amafaranga afise, aho afise amafaranga menshi cyane mu gihugu cya Tanzania ndetse no mu Bushinwa. Ayo mafaranga akaba ari yagiye gukoreshwa mu gukuraho ubutegetsi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye. Akimara kubimenya yahise nawe ategura umugambi uhambaye cyane kandi uteye ubwoba, akaba ari umugambi wo gukandagura General Arengiyome Bunyoni, ariko akabikora mu ibanga rikomeye cyane ku buryo atanumwe uzamenya uko byagenze. Akaba ariyo mpamvu akarwi gakomeye cyane karongowe n'umushikiranganji wa mbere Gervais Ndirakobuca batazira ndakugarika nako kari gukora ibishoboka byose kugira ngo gakize General Arengiyome Bunyoni. Kandi akaba ari n'amakuru avuga ko Bunyoni byanze bikonze agomba gufungurwa, kuko ubutegetsi bwa CNDD-FDD burabona neza ko kugumya gufunga General Arengiyome Bunyoni biriko birabahombya byinshi cyane, kandi bikaboneka neza ko Perezida Evariste Ndayishimiye ataco ari kungura umugambwe n'igihugu muri rusange. Akaba ariyo mpamvu bari guca ku biti n'amabuye bakora ibishoboka byose kugira ngo bamutorokeshe, ariko Perezida Evariste Ndayishimiye nawe akaba yarashizeho akarwi gakomeye cyane kajejwe kuzagandagura General Arengiyome Bunyoni, ariko ku buryo bikorwa mu ibanga rikomeye cyane. Abarundi ndetse n'abakunzi ba General Arengiyome Bunyoni ntibamenye uko byagenze, kandi akaba ari ibintu biriko birategurwa neza, biriko birategurirwa mu rwego rw'iperereza ngaha mu gihugu c'u Burundi. Ariko ku rundi ruhande naho nyine ibihangange bikaba biri gukora ibishoboka byose kugira ngo ibintu biriko biraba ngaha mu gihugu c'u Burundi bihagarare, kuko abategetsi nka bose bariko baramaramazwa n'ibyo Perezida Evariste
Evariste Ndayishimiye ari kuvuga muri no minsi, kandi bakabona neza ko gutwara igihugu c'u Burundi byamutaye ku w'amazi. Ubundi General Arengiyome Bunyoni kuki bamukatiye gupfungwa ubuzima bwe bwose? Bamushizeho ibyaha biremereye, aho bavuze ko yagiye akora amakosa akomeye cyane igihe akiri umushikiranganji umutekano, aho bavushizeho ibyaha bikomeye cyane, aho havuzwe nk'inzu yakotesheje igipolisi, hakavugwa n'ibindi byaha bikomeye cyane, ariko nawe mu kwisigura akavuga ko iyo nzu atari we yayikotesheje, ahubwo ko inzu yakoteshejwe na Hasenti Bunyoni, ni ukuvuga umutambukanyi wa General Arengiyome Bunyoni. Ubu bivuga ko nawe yagiye gucumbika Igitega aho yegereye umugabo wiwe, bikaba binavuga ko uwo mutambukanyi w'umukuru wahoze ari umushikiranganji w'igihugu c'u Burundi General Arengiyome Bunyoni, nawe abagenzi be bariko barabatangariza byinshi kandi byerekana ko byanze bikunze umucance we yaba agiye gupfungurwa n'ubutegetsi bwa CNDD-FDD, ariko Perezida Evariste Ndayishimiye akaba atabishaka. Akaba ariyo mpamvu hari ibihangange bikomeye cyane byateguye kumukura mu ibohero, mu gihe Perezida Evariste Ndayishimiye nawe yateguye gukora ibishoboka byose kugira ngo amugandagure. Ni byinshi tugiye kubashikiriza birebana n'uwahoze ari umushikiranganji wa mbere w'igihugu c'u Burundi General Arengiyome Bunyoni. Ico usabwa nta kindi, niba ukunda amakuru n'ibiganiro bene nk'ibi tudahwema gucisha kuri no muyoboro wa YouTube Shiramatsiko TV, ukaba utarakanda kuri sabone canke subscribe, kandaho kugira ngo ko dushizeho amakuru n'ibiganiro bene nk'ibi ujye uba uwa mbere mu gushikirwa nabyo. Igihe General Arengiyome Bunyoni yari ariko araburana, hagaragaye ibintu bitangaje kandi biteye ubwoba, aho General Arengiyome Bunyoni yagerageje kwisigura kandi bikaboneka neza ko atacaha na kimwe kimwagira, ahubwo bikaboneka neza ko ari remetanya yakorewe kugira ngo apfungwe. Murazi nk'ibyo Perezida Evariste Ndayishimiye yakunze kuvuga, akavuga ko Bunyoni ariwe utuma igitoro kitaboneka, isukari itaboneka, ibifungurwa bya Burarudi bitaboneka, amafaranga mvamakungu ataboneka. Ariko icyatangaje abarundi kikanabashavuza nuko kuva Perezida Evariste Ndayishimiye yafata ingingo yo gukura amabanga Bunyoni akanamufunga, aho kugira ngo ikibazo gihere cyagiye cyakiyongera kurushaho. Ibyahise byereka abarundi batari bake ko Bunyoni yarenganijwe, kuko ibyaha bikomeye Bunyoni yagakwiye kuba ari kubazwa ntiyegeze abibazwa, kandi anabibajijwe abisangiye n'abategetsi bakomeye cyane bari mu butegetsi bwa CNDD-FDD, akaba atahanwa wenyine. Akaba ariyo mpamvu abarundi benshi bavuga ko ahubwo Perezida Evariste Ndayishimiye yabonye General Arengiyome Bunyoni amurusha gutunganya igihugu, akabona ko byanze bikunze atazagumya gukora amakosa arebera, agahitamo kumufunga. Akaba ari byo bishavuje abarundi batari bake, babona ko abategetsi bakomoka muri CNDD-FDD bariko barabakiniraho kandi bariko barabakorera amakosa akomeye cyane. Hari ibintu bitangaje byagiye byibonekeza mu rubanza rwa General Arengiyome Bunyoni, nibyo tugiye kugaruka ko tukanabereka naho bihuriye n'ibiriko biravugwa muri no minsi, aho amakuru adushikira adahumuriza ku mpande zombi. Hakaba hari abavuga ko bashaka gutorokesha Bunyoni, mu gihe abandi bo kwa Ndayishimiye nabo bashaka kumukuramwo umwuka w'abazima. Sinjewe nakotesheje inzu, ni Hasente Bunyoni. Mu rubanza rwa General Arengiyome Bunyoni yagaragaje ko atari wakotesheje inzu, ahubwo yerekana ko ari Hasente Bunyoni wayikotesheje. Ibiriko birakorwa n'umuryango wa Perezida Evariste Ndayishimiye muri no minsi, aho amasoko akomeye cyane mu gihugu c'u Burundi ariko aratsindirwa n'abana b'umukuru w'igihugu ndetse n'umutambukanyi w'umukuru w'igihugu. Ibyerekana neza ko mu minsi iri imbere Ndayishimiye nawe bazaba ariko baramubaza ku bunyonyezi butandukanye ariko arakorera abarundi, nawe nyine azahita abyihakana akavuga ko atari wabikoze, aho azerekana ko ari abana biwe cankwe se umutambukanyi wiwe, nk'uko na General Arengiyome Bunyoni yabisiguye, kandi koko ukabona ni ukuri. Aya nyine akaba ari amanyanga akomeye cyane ari gukoreshwa na CNDD-FDD kugira ngo bagumye kwiba igihugu c'u Burundi. Mu ntara y'Icesi yabereye mu ibohero rikuru rya Gitega, General Bunyoni yireguye ku byaha bibiri yagirizwa kandi agaragaza ko ari umwere. Ico kwica ubutunzi bw'igihugu rwose yaragihakanye yivuye inyuma. Nico gukoresha amabanga y'igihugu ku nyungu ziwe bwite nacyo yaragihakanye yivuye inyuma. Mu bibazo yabashijwe harimwo ikibazo gikomeye cyane kijanye n'ingene akiri umushikiranganji w'umutekano yakose inzu yiwe mu isororezo igakorwa imiliyoni 15 ku kwezi. Muri bino bibazo bijanye n'iby'ubutunzi, abantu bari biteze ko Bunyoni abazwa ibibazo bikomeye kuko asanzwe avugwa mu madosiye menshi cyane.
ariko ayo madosiye avugwamo arimo n'ibindi bihangange bikomeye cyane, akaba ariyo mpamvu batayabimubashijeho. Ariko biraboneka ko parike ata kintu kinini yateguye. Birazwi ko basanye amadosiye nyayo Bunyoni atokurikiranwa wenyine, ahubwo yakurikiranwa n'ibindi bihangange bikomeye cyane, akaba ariyo mpamvu bashaka kumugandagura kugira ngo ibyo byose bihite birangira. Reka tubacire ku mayange uko Bunyoni yisiguye ku byaha bibiri yagirijwe ndetse n'icyo bisigura muri ino minsi, mu gihe ariko haravugwa ubundi bunyonyezi bukomeye cyane muri CNDD-FDD buriko barakorwa n'umuryango w'umutambukanyi n'umuryango w'umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye, aho afatikanije n'umutambukanyi we n'abana be bariko barakora ubunyonyezi bukomeye cyane. Amasezerano ya Sente niyo nkuru na leta. General Bunyoni yagirizwa ko yakoresheje igihagararo ciwe nk'umushikiranganji w'umutekano kugira inzu yiwe yo mw'isororezo ikorwe n'ubwo bushikiranganji yatwara anarondera igiciro c'umurengera imiliyoni 15 ku kwezi. Hano General Bunyoni yasiguye ko ataruhara na rutoyi yagize muri ayo masezerano. Avuga ko umukenyezi wiwe Sente niyo nkuru yagiye mwihiganwa n'abandi bari bafise amazu yo gukotesha, maze ubushikiranganji bw'ibikorwa bya leta be n'ubushikiranganji bw'ikigega ca leta buhitamwo inzu ya Sente niyo nkuru kubera ariyo yari nini, yari ifise ikibanza ciza ca parikingi kandi yari yatanze igiciro gito cane. Bunyoni avuga ko inzu igifatwa yari gukorerwamo inama nkenguzamateka, umukuru w'igihugu aca avuga ko ibiro bya Sena bizokubakwa i Gitega. Ni gutyo iyo nzu yaciye ihabwa ubushikiranganji bw'umutekano. Iki kibazo kirahambaye kandi kirakwiriye kwitonderwa rwose. Bunyoni yisiguye gutya kubera azi neza ko hari ibindi bihangange bya CNDD-FDD bifise amazu apanzwe na leta, gutyo atawuzoshaka kumukarira. Na parike nk'uko bimeze ku bindi bibazo nta kinini ivuga. Sentare nayo ntiyumviriye gutuma ko basi abashikiranganji basinye ayo masezerano ngo basigure uko byagenze, ariko biraboneka neza ko n'ubundi ibi bidafashe, ahubwo ko banze kumubaza ku byaha bikomeye kuko byari gukwega abategetsi bakomeye gushika kuri Perezida Evariste Ndayishimiye. Bunyoni arazwi ingufu yari afise muri leta ya Nkurunziza, nta mushikiranganji n'umwe yari kubahuka kumwankira ico ashatse. Kumva akorera mu nzu y'umukenyezi wiwe agakororwa amafaranga y'umurengera bikitwa ibisanzwe na kamaramaza. Leta irakwiriye kwerekana amazu yose ipanze na beneyo ikavuga amafaranga ayo mazu apanzwe, gutyo abarundi bakamenya ingene abategetsi biba igihugu baciye muri ibyo byo gupanga amazu. Harakenewe itegeko rikomeye ribuza ibyo bintu. Uyu munsi ni Bunyoni, ejo azoba uwundi azobazwa ibyo nyine kubera azoba yanzwe n'ubutegetsi, nayo uwukunzwe n'ubutegetsi azoguma yiba igihugu atacamira. Ajya kuma ngo sosiyete y'umwana w'umukuru w'igihugu yatsindiye isoko mu biro by'umukuru w'igihugu, bitandukaniye hehe no kumva Bunyoni apanze inzu yiwe? Iki kibazo bajanye mu butungane cyari gikomeye, ariko nta ntumbero kiriko kirafata. Sentare ntahinyuzwa nitange umurongo ukomeye kandi utomoye yoca ikorerwa ko gushika harigiyeho itegeko ribitomora neza. Biratangaje kubona umwana w'umukuru w'igihugu yaratsindiye isoko mu biro by'umukuru w'igihugu. Ibi ni ibintu by'akamaramaza kandi ni ibintu bidafise aho bitaniye n'ibyo Bunyoni yakoze. General Bunyoni yemeza ko yafashije igihugu kuronka amafaranga y'agaciro. Parike yagiriza General Bunyoni ko yarunze amahera y'agaciro muhira iwe, yongera arakoresha mu bikorwa byo guhungabanya umutekano w'igihugu. Parike ivuga ko kubika amahera y'agaciro muhira iwe byatumye amafaranga y'agaciro abura mu gihugu, bica bihungabanya ubutunzi bw'igihugu. Parike yamwagirije kandi ko ayo mafaranga yanyegeje ari nayo yakuyemwo ayo yahaye Colonel Desire w'amahoro ngo arondere abagwanyi. Ayo yoba ayarongikiye ishirahamwe ryo hanze ngo rigandagure umukuru w'igihugu. General Bunyoni yarahakanye ibyo yagirizwa byose. Yaribukije ko umugambi w'umukuru w'igihugu ari uko umufuko wose wogira amafaranga, atanta kibi kirimwo mu kugira amafaranga mu mufuko. Bunyoni avuga ko amakonti yiwe azwi aho ari mu mabanki y'u Burundi. Avuga ko amafaranga yashira muri banki, ayandi akeneye gukoresha ko yoba ayafise muhira. Bunyoni asaba parike ko yosohora
historique zerekana ingene amafaranga yasohoka ayandi akinjira kuri konti yiwe. Ntiyumva ingene parike iza kumwagiriza idafise ibyemezo yemeza ko parike izosanga Bunyoni yarafashije ubutunzi bw'igihugu mu kongereza amahera y'agaciro. Ikindi Bunyoni yashimitse ko nuko ata tegeko ririho mu Burundi ribuza kubika amafaranga muhira. Hari iryo bamusomeye nawe aca arerekana ko riraba abadandaza gusa. Urubanza rudafasha. Umuntu yumvirije ibyaha General Bunyoni akurikiranwa ko aratangara cyane ko ubutegetsi bwari bwanse kumukurikirana ku byaha byo gusesa amaraso y'abana b'u Burundi. Abarundi bari biteze basi ko azobazwa ibibazo by'ukuri bijanye n'ubunyonyezi, ariko siko byagenze. Amadosiye avugwamwo Bunyoni, umuhisi, Nkurunziza n'ibindi bihangange ni menshi cyane. Perezida Ndayishimiye yama avuga abariye ubutare bw'u Burundi, yama yavuze abari barigurariye igitoro, yaravuze ubusuma bwari mu bijanye n'ifumbire aho bonekamwo sosiyete Fomi n'ibindi byinshi cyane. Rukomo yaravuze kenshi amadosiye y'ubusuma n'izina rya Bunyoni ikaridomako urutoki. Aha ntawo kwibagira iryandagurwa rya Ernest Manirumva ryavuye ku matohoza ariko arakora ku nkoho zagurwa n'igipolisi cagabwa na Bunyoni ntizishikire mu biro ahubwo zikajanwa muri FDLR muri Kongo. Hari ikindi kibazo gikomeye kurusha ibyo byose, ni ingene abategetsi bagenda kunyegeza amamiliyaridi mu mabanki yo hanze, Bunyoni agahekwa muri abo ngabo. Ibibazo bihambaye byari bikwiriye gutohozwa no kubazwa ntibizanwa muri sentare kubera bica bikwega abandi bategetsi benshi. Abitwa ngo bariko baraburanya Bunyoni bo nyine ni abasuma bafise ubundi busuma bahurirako. Parike izana utudosiye tudafashe yibaza ko twopfunga Bunyoni wenyine tuterekanye ko ari intwaro yose yamunzwe n'ubusuma. Urubanza rwa Bunyoni ni nk'inamico mu zindi. Urwumvirije biraboneka ko igihano General Bunyoni yaciriwe rwose kitabereye, kandi birerekana ko icyo gihano cyakakwiye gucirirwa abandi bategetsi bose ngaha mu gihugu c'u Burundi, kuko barafatikanije amabi bagiye bakora, cyane cyane abategetsi bakomoka muri CNDD-FDD. Muri Ndamukiza 2014 General Major Evariste Ndayishimiye n'abandi bajenerali 12 bahoze bagwanira muri CNDD-FDD barandikiye Perezida Nkurunziza basaba ikurwa rya General Arengiyome Bunyoni na General Adolphe Nshimirimana. Ico gihe bagiriza ko ariko batukisha igihugu kubera ibyaha bariko barakora, bigatuma hasohoka amaraporo atukisha Burundi. None bya byaha bavuga biri hehe ko bitavuzwe mu butungane bw'u Burundi? Ikiboneka cyo nuko ibintu biriko biraba ngaha mu gihugu c'u Burundi biteye ubwoba, kandi biboneka neza ko Perezida Evariste Ndayishimiye agomeje guhenda abarundi, kuko biraboneka neza ko ataco ariko arabafasha. Ariko amakuru nyine ariko aravugwa kuri Bunyoni akaba ateye ubwoba, mu gihe ariko arahanganirwa n'ibihangange bikomeye cyane ngaha mu gihugu c'u Burundi, bamwe bashaka kumugandagura abandi bashaka kumukiza, ariko bikaba ari ibintu byerekana ko mu gihugu c'u Burundi harimo ikibazo gikomeye cyane, aho Perezida Evariste Ndayishimiye yavuze ko byanze bikunze nibananirana ko bamuha isumu no kumurasa azaraswa, bakavuga ko bamurashe agerageza gutoroka. Ariko benshi mu baryango be ndetse n'abakunzi ba Bunyoni bakavuga ko Perezida Evariste Ndayishimiye niyubahuka gukora iryo kosa azahura n'ingorane zikomeye cyane. Muri aba bimubwira hakabamo n'ibihangange bikomeye cyane bituruka muri CNDD-FDD bivuga ko Bunyoni yakoreye biboneka umugambwe ko atagakwiye kugenda gutyo. Ibyo byose nyine bakabivuga berekana ko Perezida Evariste Ndayishimiye ari gukora amakosa akomeye cyane. Ni amakuru tukibandanya gutohoza, aho turi buze kubashikiriza andi makuru ahambaye cyane arabana n'ibiriko biravugwa ngaha mu gihugu c'u Burundi, ndetse na politiki ya Perezida Evariste Ndayishimiye abarundi bamaze guhaga, bifuza ko yagenda hakaza undi ushobora gutwara igihugu c'u Burundi. Byose n'ahandi mu bikurikira uretse kuri uno muyoboro wa YouTube Shiramatsiko TV udushikiriza inkuru n'ibiganiro utaronka ahandi. Ibihe byiza nibyo ndabipfurije banywanyi bacu.